so you can really see the different things what we talked about, and so it's easier to see, okay, that's the header system, that's the cutting system, you even can see the cracker system. So and if you have questions, he will be happy to answer them, and he's happy and waiting for it to show you all the things. So Lucas, please. Yeah, thank you. So basically what we want to do now is everything that you've seen today on the slides, show you also in person. As we mentioned, we have one Jaguar here. You can also get a bit closer later, touch something, see the machine, be a bit careful with the knives, but I will show you. So basically for the first element we have the header itself. So the front attachment, because you're starting out with standing crop. So you can imagine you have your corn. Your corn is standing like this, or your Napier grass or any other crop. It's coming in, and the first thing that is happening is you have a knife down here. So the knife is rotating and cutting the stalk. Afterwards, the stalk then moves into these gaps, and these turn, like also this, and therefore the corn basically follows this line until here. And with these guide plates on the top, you basically make sure so the corn stays like this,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  goes in, and then the guide plate pushes this down so that in the end the corn gets dragged down more or less in one equal path into the intake. And this is very important, first to have an even chopping process, but also have an even feeding of the machine. Because in the end you see, so this is 4.5 meter, this needs to be compacted to the intake size and to the threshing, not the threshing, to the chopping cylinder. And the majority of the power that the machine uses is at this part, and this needs to be as ideal as possible. So on this header you have a few adjustment options. For example, if you harvest late on crops, so if you have strong winds and the crops are laid on the ground, you can adjust these tips to make them longer. You also have on this one rotating augers on the side. So you can activate them, they rotate, and they basically help if your corn is laying like this, for example, and you're cutting. They are helping to move the crop flow to the center, not that you have some losses on the ground. And this is already an older header, around 15 years old, but in principle it's still the same for the newer ones. The special thing here is also it's row independent. So it actually does not matter if you have 75 centimeter row spacing, 70 centimeter, 50 centimeter, anything that you have. So in theory you could even harvest in 90 degree to the line. So basically if your corn is standing here or standing here or standing here, it does not matter. If you're unlucky and you have row spacing, that would mean you have one corn here and also one here in the center. You can also adjust these tips a bit to the side to do some fine adjustment. Other than that, so to summarize, it cuts the crop, guides it to the center, and basically feeds it into the machine. And the technical term for this guy in English is Christmas tree. And basically, again, it's to make sure to have an even crop flow. Here, you also need to take care about some adjustments because these will wear out at some point. And but these adjustments you will get basically through the operator manual what to check. But basically on here also multiple checkpoints that the operator or the mechanic needs to do to make sure that you have directly an optimal start at the beginning of the harvest. Then after the cutting part, so basically here we're getting the crop in. We have the compression rollers.
Maybe if you come around, you Yep. can see it from the other side. Sorry, you have to move out of the shade. So basically this entire section is the pre-compression. You have two sets of rollers which are pressing the crop together. And this makes sure, first of all, that you have a good feeding and good cut because you have compressed material. And it also has another important function, which is with this one, you set the cutting length because this one is driven. So basically the corn comes like this into the cutting. If the corn moves faster into the cutting length will be longer. If it moves very slow, then the knife has a lot of time to cut. Therefore, you will have very short cutting length. So basically, these rollers then decide the cutting length. And on this model, you have to set it mechanically. So what you see here, basically you have a big gearbox and a nice sticker with some numbers. And basically, if you want to have, I don't know, 10 millimeter cutting length or 14 or 9, you look on here. And then you basically just follow the pictures. So if you want to have, for example, 9 means it's the center position. So the center position would be somewhere here. Oh no, this is outer. This is the center position. And this guy needs to be on rabbit. You see here the small rabbit. So you change this one also. Finish. How you measure from the center to 9? You look at the picture. Okay, and this one have to be here? This one has 3 positions. Yeah. It's a bit hidden, but it's under here, basically. Okay. So you have 0, 1, and then outer. You have 3 positions. So 1, 2, 3. Your content is done, there's some more left. What is it? Was just to get an idea of how much time you would need. Basically, you'll just look on the picture, and then you can adjust the crop. Just answer How questions. the other number 4, 7, And we can now spend time for So them. this is the actual cutting length. So this is 4 millimeter, 7 millimeter, 14 millimeter. But the other one is just edges? This one? This is, so you see here, turtle and rabbit. Okay. So fast and slow. Okay. Because otherwise now you would have 3 settings, and with this you have 6 settings. Okay. So for the cutting length just on this one, and this one is turtle and this one is rabbit? Okay. เป็นตับกับกระต่ายอะค่ะว่าแต่นั่นเลยว่าจะเอาความ So it's just 2 settings of the gearbox. โอเคตัวเกียร์บอกก็คือปรับแค่2 ตัว And on the bigger harvesters, what you have nowadays is you have it in the screen. In the screen you put in your number, 10, everything done automatically, you don't need to do this. On the modern harvesters you have it in the screen, in the terminal. Okay, the model the newest one you mean ในตัวรุ่นใหม่ค่ะมันจะมีจบบนหน้าจอบนเครื่องเลยไม่ต้องมาปรับแมนนวลแบบนี้ And this is also because for the Jaguar we have it as 800 and 900, and this is the biggest difference between these. On the 800 you have something like this, mechanical. On the 900 you have it in the screen. เรามี2 ซีรีส์ค่ะมี800กับ900 800อาจจะยังมีแบบนี้อยู่แต่ว่าถ้าเป็น900มันจะโมเดิร์น And the advantage if you have it in the screen, or basically if you have it completely hydraulically, is you can also do some more advanced things which Eberhard explained. So you measure the moisture content, and depending on the moisture content you automatically change the cutting length. ตัวที่โมเดิร์นมันสามารถทำอะไรได้อย่างไรค่ะมันสามารถวัดความชื้นได้เลยจากตรงนั้นเลยแต่มันก็จะเป็นซีรีส์ใหญ่900 This is this part. So this part actually belongs to the machine. This is not belonging to the header. We just took it off so you can see it better. จริงๆตัวต้องเก็บเนี่ยค่ะมันจะเป็นส่วนของตัวรถแต่เขาแค่ถอดออกมาให้เห็นเฉยๆตัวที่มันเป็นส่วนของเกี่ยวจริงๆมันจะเป็นส่วนต่อ So basically here is roughly the separation. So this is the feeder house for the Jaguar. This is the header. And if you change to other crops like grass, for example, you can take off this part, mount a pickup, and then you can also harvest grass. เพราะว่าตัวอุปกรณ์ของพวกด้านหน้าของนักต้นมี3แบบอันนี้เป็นหัวตัดแล้วก็เป็นหัวดูดหรือว่าหัวเอาแล้วก็เป็นหัวที่ตัดหญ้าถ้าสมมติว่าจะใช้ไปตัดหญ้าก็แค่เปลี่ยนหัวมันก็คือตัวนี้มันเป็นตัวต่อกับรถเนาะแล้วก็ถอดเอาตรงหัวไปค่ะก็คือมันเปลี่ยนเป็นหัวที่จะไปใช้กับหญ้าได้แต่ตัวนี้ส่วนใหญ่จะใช้ตัดข้าวโพดกับหญ้าในปี
and then you go into the actual chopping. So basically material is coming in straight, compressed, and this is then the chopping cylinder. So this is what Eberhard explained. You have a knife, you have the shear bar on the other side, and you are cutting, basically. So this one turns very fast. It's actually directly connected to the engine, so there's one big belt from the engine to the chopping cylinder because this takes the majority of power. On this one you can see that you have empty positions of knives, right? Because you have here one knife mounted and here one knife mounted, but then one space missing. And basically you do this to increase the chopping length. Because if you take only half the knives, that means half the number of cuts, which means double the chopping length. Because with this one you would be limited to 17 or 20 millimeter. With this one, it's double. And if you do this, this will depend on what is the usage of your silage. So for example, biogas would be quite short, dairy would be a bit longer, so this could be useful. But this is depending on your chopping length requirement. You can see already here the distance of the knife to the shear bar is of course very important. The closer the distance, the more efficient is the cutting process. And we are not talking here about centimeter, but you can see also if you look closer later, this is like a paper width. Closer is effective, right? As close as possible. So this is another thing that the operator needs to check. So basically have this distance always as minimum as possible. On this machine you have it as manual setting, as manual setting. So you see these arms that are connected to the shear bar. On the current Jaguars, since 10 or around 10 years, you have it automatic, so with electric motors. So in the cabin you press a button, shear bar adjustment, and it will move automatically. So question to you, how often do you need to adjust this? Once per harvest? ต่อการตัดหนึ่งฤดูมีใครฟังในห้องคำตอบมีในห้องใช่ไหมคะ50 hours No? Or let's say, other suggestions first? มีใครให้ข้อมูลได้อีกตอบมาเล่นเกมอ่ะใครตอบถูกได้หมดใบมีใครทราบไหมคะ It depends again on many factors, because if you have a lot of material throughput, that means your knives also wear faster, so the gap increases. In general, or the principle is always do it as often as possible, because you want the gap to be narrow. Just to give you an idea, especially if you have the electronic one, you can do it quite often, because it's just the press of the button. You need to stand for 30 seconds. You can do it even every hour or every half an hour. โดยหลักการแล้วคือทำให้บ่อยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะเพราะว่าถ้ายิ่งเราตัดเยอะเราตัดใช้งานมาเยอะมันก็ยิ่งสึกหล่อได้เร็วใช่ไหมคะแต่ทางนี้ก็เขาก็เลยบอกว่าบางทีอาจจะแบบทำทุกชั่วโมงเลยก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าเป็นไปได้ที่ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าถ้ามันใช้งานเยอะ So here it's manual, so I don't think they do it every hour. แต่ถ้าเป็นแมนนวลอาจจะทำได้ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นระบบไฮดรอลิกก็ทำได้บ่อย So usually what you do is for example, you need to wait for a trailer, you have some time, okay, then I do the shear bar adjustment. ตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าต้องรอรถรองเราวิ่งเทียบอะค่ะก็อันนั้นก็มาทำ Because especially with the electric model,
it takes around 30 seconds, so it's not an issue, and you will directly see the impact on fuel consumption. Per time when do you do adjust Yeah. ประมาณ30 วิเองค่ะที่มันทำแล้วก็เสร็จเลยเพราะฉะนั้นทำบ่อยๆได้ But with this mechanical model, with ใช่ this ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น Depends how good you are. รับค่ะถ้าเป็นรุ่นต่อเนี่ยต้องมา with the feed. It should also be quick, but you need to get out. That's the problem. Yeah, so usually that's Under these conditions, you probably won't yeah, get out that's from your nice air-conditioned cabin. yeah, that's the main problem. But now it's basically standard on all machines. Yeah. มันเป็นใช่มันเป็นของตัว The How often do you need to change Nice. the knives? This is also an interesting question because again, it depends. To give you a feel, maybe 50,000 tons. Okay. It depends a bit. Yeah. Okay. One question where is the contractor Wait a second, you will see it. no, because the question from the audience Yeah. We will come to it in a second. Another important part I want to mention is, so for the knives you have the shear bar gap, which needs to be minimal, but of course you also need sharp knives. If you have a lot of material going through, your knives will lose sharpness over time, and usually this is mounted, so you cannot just reach to the knives and use a grinder, for example. And therefore you have also an automatic grinding system. So you see this guide rail, and on this guide rail, if you see from this side, you have a sharpening stone which moves. Yeah. Take a look here. มันจะมีตัวที่ช่วยรับอยู่นะคะจากฝั่งนี้ It's the sharpening stone, and this moves on this rail back and forth. ไอตัวเห็นยาวเนี่ยมันจะวิ่งในนี้ใช่ค่ะ Yeah. So basically the chopping drum is running, And and then the stone is moving back and forth and sharpening the knives. เพราะว่าอย่างเวลาทำงานจริงคือเราต้องให้ไอตัวระยะมีดกับเวลามันใกล้กับที่สุดใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องรับมีดคมๆไปก่อนแต่คราวนี้ประเด็นคือมันต้องถอดไอ้นี่ออกมันรับได้มันก็เลยมีตัวนี้ที่มาช่วย you can see And yeah, the corn basically, cracker. yeah, you also do this not as often as possible, but also depending on your throughput a little bit. If you have the system, you can definitely do it multiple times per day. ขึ้นอยู่กับว่าเราตัดบ่อยขนาดไหน Yeah, because it's also something you activate from the cabin. You just have to wait a second, and ตัวนี้ then มันกดปุ่มทำงานแล้วจะให้What is it? This one? Because the stone is there. Or this? Or you mean the stone? this is the stone. Yeah, this on top is a mechanism to, because the stone will get shorter after the grinding, so it needs to move down to always touch the knives. เพราะว่าเวลาเรารับพีกมันก็จะสั้นลงค่ะไอ้ตัวนี้มันก็เฉียบตัวนี้มันตรง Which is the stone? This one. It's the stone. มันก็จะสั้น Yeah. And so basically after grinding, your knives will get shorter naturally, and then you also have to do the shear bar adjustment. โอเคก็อย่างเวลาที่เรารับปุ๊บตัวพีกก็จะสั้นลงอีกก็ต้องมาปรับเชียร์บาร์ตรงนี้อีก And for the knife sharpening cycle, you again need to have your operator that has a bit experience, but importantly checks the output. เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่สำคัญคือคนที่จะใช้งานให้โอเปอเรเตอร์คนทำก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่สามารถทำให้เราได้แต่ก็ต้องสอนให้เขาเข้าใจ Because you can do it roughly, for example, I do it every 2 hours. You can follow that. It will not be as accurate because sometimes you harvesting more, sometimes you harvesting less. But you can also look for the output. So if you look at your silage, you see some problems with cutting, for example, then you know, okay, I should sharpen the knives. เพราะว่าอย่างเขาบอกว่าผมว่าเราตัดบ่อยตัดช้าตัดเร็วขนาดไหนให้ดูที่จุดตัดเร็วขนาดไหนเพราะถ้ามันยังค่าดีอยู่ว่ามันแต่ถ้าสมมติว่ามันเริ่มไม่ถึงก็ลองกลับมา Then after the cutting, so the cutting happens here, the crop moves up. I mean, finally the output is there, and in between you have 2 components. One is the corn cracker and one is the accelerator. คือมันตัดจากหัวเนาะแล้วมันก็ป้อนมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็สับแล้วมันก็จะผ่านเข้าไปข้างในใช่ค่ะแล้วข้างในนั้นอ่ะมันจะมีตัวบดเมล็ดหรือเขาเรียกว่าคอนแคคเกอร์ค่ะ
It accelerates. ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคะคันเร่งเหรอมันคันเร่งเหรอไม่ใช่ใช่ไหม I don't know. เอกสามารถช่วยภาษาไทยได้ So the accelerator is it's just a turbine to make sure that the material, because it has to go out all the way to the top into the trailer, gets pushed again. อ๋อ so to make the material go up to the trailer Accelerate. โอเคมันเป็นตัวที่ทำให้ปล่อยออกไปอ่ะใช่ Yeah, exactly. You can see the corn cracker a little bit from the back. It's mounted in the machine. But basically this is coming right after the chopping drum, so you can see the back of the roller. So this is one roller, you have another roller there, and they crush the material together. ตัวไหนคะ where is it You see the roller? Can you use this one Pointer? There's only one part in there. They should they โอ know เค it. โอเคตัวข้างล่างอะค่ะที่เป็นเหมือนลูกกลิ้งอะค่ะใช่ค่ะใส่ขานั่นนะคะคอนแคคเกอร์ Yeah. On the corn cracker you have also adjustment options. So for example you can set the distance of the corn cracker because as Eberhard mentioned this is taking a lot of energy, a lot of fuel, and of course you don't want to waste energy because if you imagine a lot of material going through this very small gap, you want to only have it as close as you really need it. ซึ่งส่วนตัวบดเมล็ดตัวคอนแทคเกอร์ตัวนี้มันจำเป็นต้องปรับตั้งให้ดีพอสมควรว่าเป็นส่วนที่มันใช้น้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากเสียน้ำมันเกินไปกับต่างที่มันไม่ได้ผลที่ดีที่สุดใช่ไหมคะเพราะตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่เราต้องจัดการในเรื่องการ adjust การปรับ And that's why you have these 1 liter cups. So you take a look at your silage and you basically set it up in such a way that everything is processed correctly. แล้วนั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมคลาสเขาถึงมีตัวถ้วยหนึ่งที่ไว้เช็คคุณภาพของไซเลจค่ะเพราะว่าไม่อยากเปลืองน้ำมันเปล่าๆไงทุกการบดทุกการอะไรออกมามันต้องได้ไซเลจที่ดีที่สุดใช่ค่ะเราก็ได้ใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่า Because one important factor in the end next to the quality is the fuel consumption because that's your cost. And basically because we are moving a lot of material, we have a big engine on there, we try to reduce the fuel consumption as much as possible. ก็คือคอนเซ็ปต์อันนี้คือพยายามที่จะลดค่าน้ำมันให้ได้เยอะที่สุดนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันใช้น้ำมันหมดเลยเนาะทั้งการบดทั้งการขนถ่ายทั้งการตัดแล้วก็มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ในนี้ค่ะอันนี้ก็เลยออกแบบมาเพื่อให้ประหยัดน้ำมัน And for example, there's a few factors like if your knives are not sharp, you use more fuel and you have not a good result. If your shear bar gap is too large, you lose fuel. And all of these factors basically add up and you need to make sure that all of these factors are set correctly to really reach the optimal case. เพราะว่าทุกอย่างที่เขาอธิบายมาเนี่ยมันเป็นส่วนที่มีผลกับค่าน้ำมันหมดเลยตั้งแต่การจัดตั้งเชียร์บาร์ระยะห่างของเชียร์บาร์กับใบมีดความคมของใบมีดคือตัวบดอัดทุกอย่างที่มันเข้ามาอยู่ในร่มในร่มไหมคะจะได้ฟังยาวๆค่ะ Yeah. Basically on the current machines, if you have the very big Jaguar and you operate it in a perfect condition more or less, you can reach around 0.4 to 0.5 liter per ton of harvested material. ตัวใหม่ๆค่ะมันสามารถที่จะถึงที่ใช้น้ำมันแค่ 0.4 ถึง 0.5 ลิตรต่อตันถ้าปรับทุกอย่างให้ถูกต้องค่ะไม่ถึง Yeah. But still, these machines use a lot of fuel because if you can harvest 200, 300 tons per hour with the big machines, 200 times 0.5 is still 100 liter per hour they use. เพราะว่าถ้าเป็นตัวมือหนึ่งถ้าแปลงมันใหญ่พอมันสามารถตัดได้ที่200 ถึง 300 ตันต่อชั่วโมงได้เลยแล้วคูณน้ำมันไฟที่เขาบอกเมื่อกี้ 0.4 ลิตรมันก็ยังเป็นปริมาณที่เยอะอยู่ใช่ไหมคะ Yeah. So basically, apart from we looked at the crop flow, the header, feeder housing, chopping cylinder, corn cracker accelerator. Basically behind here, behind this point, the machine is already finished. This is the entire Jaguar. เขาบอกว่าตะกี้เขาอธิบายส่วนหนึ่งนะของเครื่องจักรมาครบแล้วนะคะเรื่องแต่ตัดใช่ไหมพอมันตัดแล้วมันต้อนมันก็มาสับแล้วมันก็มาบดส่วนแล้วมันก็ปล่อยและจริงๆก็คือเครื่องจักรมันทำงานถึงแค่ตรงนั้นเองคือของแอนเดอร์ So basically what we have behind here is just the powerhouse, the engine directly connected to the drive line, and the hydraulic drive system for the แล้วก็ตรงนี้หลักๆมันเป็นห้องเครื่องมีแค่เครื่องยนต์พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนการทำงานมันจบแค่ส่วนหน้าเลย Yeah, for the drive system, this is hydrostatic. So you have in the cabin a joystick. If you push the joystick forward, you drive faster. If you take the joystick back, you drive slower. Because if you would have just a normal gear like a car, for example, you would not be as precise. แล้วก็
ตัวเนี้ยตัวบังคับตัวเกียร์ก็เป็นจอยสติ๊กอะแค่อยากได้เร็วก็เหมือนแค่ปล่อยอย่างเงี้ยถ้าเรื่องแค่เนี้ยมันจะทำงานได้ง่ายกว่าเยอะค่ะ Other points to make the life of the operator a bit easier is on most machines we have a central lubrication system. That means all these small points that you need to grease are done automatically because it's a complex machine. You have a lot of moving parts, and yeah, to make sure that everything is maintained correctly, you have these automatic systems as well. ก็เพื่อทำให้คนขับทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะก็จะมีระบบค่อนข้างยาวว่ามันมีการเรื่องของส่วนหลายๆอย่างก็เลยออกแบบมาให้มันถูก So for the machine that you said it can measure the moisture content, can it also measure the nutrition content? Yes. So if you have a machine with NAR sensor, you can. I mean, Eberhard can explain you much more about this. But if you have this NAR sensor, so basically you would have this sensor on top of the chute. And you can measure the dry matter content quite accurately, but also some of the nutrients. And it's only available for 900 series? I think also for 800, but it's ตัวรุ่นใหม่ทั้งซีรีส์แต่ละซีรีส์จะรองทั้งหมดเลยแต่ว่าน่าจะเป็น option but it's option เลย it's option and it costs a bit of money. Yeah. Yeah, that's the thing. So you need to have a use case to take it basically. Yeah, because normally when you just buy one spare for like our institute, then you pay between 15,000 to 20,000 euro for a sensor, for one sensor. Just the sensor. And how many sensors we need? Here you need just one, because the idea is a little bit like when you have your smartphone, you know. เฉพาะค่าเซ็นเซอร์ก็1 And then, of course, you have the light on the smartphone. So there is a light going from the near-infrared sensor to the corn. And then you measure what wavelengths are reflected, because you have a reflectance. And depending how your reflectance look like, you can use it to estimate the dry matter content and the nutrition content. เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวนั้นค่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไร So das Licht wieder ใช่ ausschalten. ใช่ก็จะประมาณการ DM กับค่า nutrition แต่ว่าเฉพาะเซ็นเซอร์ตัวนั้นก็ยังไงนะคะเป็นออปชั่นเสริมประมาณ And the important point about near-infrared sensors, because there are different companies selling near-infrared sensors. So the important thing is the calibration for the near-infrared sensor. So because the calibration tells you what is the dry matter content or what's the nutrition content. And if you are not provided with a good calibration, then you don't get a good result. So that's what you have to keep in mind. เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้เซ็นเซอร์มันก็ต้องมีการคาลิเบรตที่ดีเนาะถ้าคาลิเบรตมันเพี้ยนมันก็ได้ผลเพี้ยนเนี่ยใช่ And then you can use the input, probably you already said it, to adjust the combine, also to adjust probably the dosing of additives, silage additives, if you would like to. แล้วตัวนี้ก็สามารถที่ถ้าเกิดว่าเราวัดได้มันก็สามารถที่จะไป adjust ตัวอย่างมันได้ที่เราต้องใช้นะคะตัว additive ใส่เข้าไป Yeah. And Or also as record keeping, for example, if you sell the silage then to a dairy farm or a biogas plant, a fair payment would be based on dry matter content, and with this you have a direct recording. yeah. So you combine it with a GPS positioning system that you can use it to monitor your yield over the field, you know. And of course you can use it then afterwards for planning management and also for the sale of the bales or the silage. ถ้าเกิดว่าติด GPS ไว้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะดูทั้งตัวเวลาทำงานอยู่แปลงมันจะร่วมกันด้วยค่ะมันก็จะสามารถที่จะวางแผนงานได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเวลาที่เราทำไซส์ไปขายหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Any other questions about the Jaguar? มีคำถามอื่นเกี่ยวกับจากกล้วยอีกไหมคะ Because then we can take a look at the flywheel on a small one. ราคาล่ะคะก็หลักสิบ มันเป็นซีดีแบนนอนไปเจ้า นี่แค่ตีกลมๆนะคะมันอาจจะได้กลมขนาดนั้น สามารถติดเป็นราคาของโภชนะได้ ไอ้นั่นเป็นราคาที่ไม่รวมในหลักสิบเขาบอก ครับเพราะมันเพิ่ม เดี๋ยวเขาจะพามาดูตัวเล็กมากอันนี้ดูตัวใหญ่ไว้แล้วอาจจะตัวเล็กอาจจะใช้ง่าย
So this is also a forage harvester, an attached forage harvester. The main thing you will see as a difference is also from the cutting. So in there you saw the cylinder is moving like this. Here you have a cutting disc basically. So the knives, you can also see from here, the knives are like this, and then basically this is moving around the turning point and then cutting. If you look from here, you can also see the knives. But one big difference that you will directly see, which you especially see in the result, is you have intake, you have cutting, and that's it. So it goes out without any corn cracker. ก็คือความแตกต่างกับตัวก็คือมันตัดได้เหมือนกันสับได้เหมือนกันแต่ว่าแล้วก็ปล่อยไปเลยมันไม่มีตัวบดเมล็ดเหมือนของแตงโม Yeah, and of course you're a bit limited in performance, but of course also for a lower price as an entry model. ก็คือตัวประสิทธิภาพมันก็ต้องตัดจากตัวแต่ว่ามันก็ราคา Yeah, but really the biggest consideration is regarding quality of crushed kernels. That will be the, doesn't matter how good your attached harvester is, if it doesn't have a corn cracker, you will never achieve a result like a self-propelled machine. ไม่ว่าจะเป็นตัวช็อตตัวนี้ไม่ว่าจะตัดดีขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีตัวเราก็จะไม่สามารถทำเป้าในเรื่องของการหาจะเลี้ยงสัตว์ได้ Yeah, just some other details on here. Of course, you also can move the chute, so you have a hydraulic system to move it to the trailer. เราขยับตรงนี้ได้ที่จะตัวปล่อยออกไปอะค่ะ And you have also a manual sharpening system. You can see the sharpening stone here. It's the same principle. You let it running. You turn it so it moves to the knives. Yeah, you just have to move this side, then you can. They just will let it stay under the shade. Yeah, You can that's a try pity. also later. เป็นจานค่ะ This is the cutting. This is the cutting disc. This is the grinding stone. ตัวนั้นเป็นถุงเนาะ Otherwise, the intake is quite similar. I mean, of course, here you can only take one row, but also here intake, you have the knife, อันนี้มัน intake roller ที่มัน takes the crop in and then cuts it. ทำได้ผู้จัดการshe is the one who is So she can explain. อธิบายแล้วจริงมีคำถามไหมคะ So thank you for providing it. We also will rebuild it again, so because we took this cover off that you could see it, so we will put it in again. Oh, that's Thank why you. she looks serious. She's so worried. I don't know if Germans are always so serious, but you can believe in us. โอเคไม่มีคำถามใช่ไหมคะโอเค no question Then we go into air อันนี้กลับ conditioning. ขึ้นไปข้างบนเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังว่าให้ทุกท่านที่ทำไซเลสแล้วก็ทำหญ้าอาหารสัตว์ในประเทศไทยมาเล่าให้ฟังโดยสังเขปว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะตัวนี้อธิบายแล้ว Will you come back later for this one or It depends if we have time. That's the question. But they ask yeah, ได้เดี๋ยวอธิบายได้หรือว่า afterwards we can still do เดี๋ it. ยวหลังจากบนห้องเดี๋ยวเราลงมาเพราะเราจะลงมาถ่ายรูปรวมอยู่แล้วตรงนี้นะคะ so when we finish the session there we will come down here to do a photo and we can explain a little Yeah, bit if someone is still about interested, we can do this. Yeah. We also have a bag of silage, if you want to take a look in it. yeah อันนี้สามารถดูไซเลสได้ถึงได้ราคา Yeah, we can. We have to pick someone Yeah, because we have the silage here, yeah, and they should now be able to say if it's good or bad. yeah. We can. ขอให้ผอเป็นอาสาสมัครได้ไหมคะลองหยิบมาแล้วให้ผอบอกว่าอันเนี้ยไซเลสที่ดีหรือไซเลสที่ทำ Yeah, yeah. So what you would do? So you take like 1 liter, just spread it. อันนี้เขาบอกว่าวิธีดูนะคะก็ให้กวาด And now, if we are looking for full kernels, ถ้า ah, ไม่เห็นที่มันยังไม่ได้บด but it's even more than 1 liter, so
it looks quite all right. So the same difference. นิดนึงไงกำมา So also here the outer skin is already gone a bit. They try to smash it. There are here some longer parts. ก็ยังเหลือชิ้นส่วนที่ So probably ยังไม่โดนกด you should sharpen the knife again, but เยี่ยมกว่านี้ Excuse me, sir. In your opinion, yeah. youth inoculant between compare youth inoculant and not youth without inoculant. Inoculant would do Salt the, additive. sorry? Additive. Inoculant. Ah, yeah. So if you should use some or Is it needed or not? normally it's not needed. It depends on the sugar content and the moisture content of the corn or grass silage. So normally you don't need it because why do you use it? It might be because there is not enough carbohydrates inside, so that not enough lactic acid can be produced, and therefore the pH does not go down fast enough. So, but let's say for a normal coarse silage, if everything is all right, there should be enough carbohydrates in it so that there is enough power to put it down, because then if you have a lack of carbohydrates, for example, the easiest way would be to put sugarcane melasse in it. But normally you don't have to. It really depends a little bit on the kind of crop and the nutrition content, how it looks like. So, because something or some people say, okay, you improve the digestibility of something, but if you have a good fermenting process, then the digestibility should be already okay. And what's probably, we didn't mention it, is how long should the ensiling process take place? So when you close the silo, when do you reopen it again? And there also the idea is at least 4 weeks, better 6 weeks, that it's really closed, because the fermentation process needs time. So the pH should go down in a couple of days, but the rest of the fermentation and also the crackdown of the nutritions and to produce this good digestibility will just take time. So if you say, I leave it for 6 weeks or 2 months, then you're real sure that the process inside are really nearly finished of the fermentation, and then you have a much better digestibility. If you open it too soon, for example, you are in a hurry, however, and it will take 3 weeks or 4 weeks, then the fermentation process is not stopped yet. And then you will get re-fermentation, other kind of acids will be produced, so that is a very important point. And therefore, if you do everything all right there, then for these conditions, normally I wouldn't think that you really need one, you know. That's my personal perspective. How is it done in practice? Do they in Germany check before the harvest if the nutrients are okay, or they just put it in because it's the safe way? Sometimes, well, yeah, they do it because it's a safe way. Or they say, I use, for example, near-infrared sensor just to use this for it. But in the end, it's a matter if the really costs you have more, you really have more yield. And to be honest, it's very difficult to measure this surplus, you know. So we did quite a lot of research on the question. So if I have different silages, can you see it in the milk, you know? Is it 1 or 2 or 3 liters more? And it's really hard to see normally. So therefore it really rather depends a little bit on the conditions of the year, I would say. So that's my perspective. Now I get my hands dirty. Okay.
seminar. And when we began, there was also requests from Professor Hartung from the university and from some of the others that they would also like to see what is going on in Thailand. You know, some experiences, what has CLAAS done so far. We visited a farm together, but we have also here people with experiences and with some practical stuff that is going on, that we thought we could use the last part of our interaction to exchange ideas on what is happening now in Thailand in the context of forage harvesting, silage production, and so on. So I think I should start with the contribution that has been made by one of our dealers who is not far from here, based at Govot, Dr. Ikapop. He was here some while ago, but he had to leave because of some other commitments. So the story of the Jaguar is pretty much, you know, supported by his own personal contribution. Dr. Ikapop himself owned these machines. He operated them. He's got a knowledge on how to service and maintain these machines. He's got a good team of people who can support these machines. So a lot of the foundation for the Jaguar in Thailand has come because of his contribution, the contribution of him and his team. And because of that, we have also other customers who've invested in the machine and now are running it successfully, both new and used machines. So his contribution is important, and I thought we must start with that acknowledgement before we go on to the other topics. And the Jaguar is important in this context because it's a machine that makes or the harvests the best quality silage you can get. So in that context, the Jaguar is relevant. Now I have to also mention, after our dealer who's close by, some of our customers. Some of them are here. There was one yesterday. And their contribution also, because they are the people who are ultimately using it and helping the farmers have high quality feed. We also have a government department which produces hay, and they also use machines from CLAAS and from other makes, but they are in the production of hay right here in Thailand. It's not something very common, but it's good to see that the government is also involved in this particular part of the entire fodder system, the production of high quality hay, and this is a kind of a master farm where they look at implementing the best techniques and then slowly help introduce that in other farms around the country. So that's also something that would be very interesting to hear about and to see what they are doing. John, would you like to then talk about? Yeah. Would they want to come and talk about something from their side?อันนิวบอกไปนะคะว่าเราจะมีหน่วยงานทั้งราชการและเอกชนที่เขาทำหญ้าอาหารสัตว์หรือว่าทำตัวไซเลจอยู่แล้วนะคะจะมาเชิญมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับฟังร่วมกันนะคะก็เลยอาจจะขออนุญาตเชิญผู้อำนวยการอำนวยกวมทรัพย์ขึ้นมาเล่าให้ฟังถึงการทำหญ้าอาหารสัตว์นะคะเพราะว่าเดินทางมาไกลจากราชบุรีเลยนะคะก็มีเลยขอเชิญท่านอำนวยขึ้นมาค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะที่ได้มารับฟังการบรรยายนะครับก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้นะซึ่งกันและกันนะครับก่อนอื่นก็แนะนำตัวเองนิดนึงผมอำนวยกวมทรัพย์นะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์หนองกวางนะครับก็ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์โดยเฉพาะโคเนื้อนะครับมาเป็นเวลานาน10 กว่าปีนะครับ20 กว่าปีแล้วนะครับก็อยู่กับโคเนื้อแล้วก็ได้เจอปัญหาในส่วนของการผลิตเสบียงอาหารสัตว์นะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งนะครับด้วยสภาพบ้านเรานะครับในช่วงฤดูแล้งปริมาณน้ำฝนน้อยการผลิตพืชอาหารสัตว์ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็จะเจอปัญหาไม่เพียงพอนะครับก็หลายคนก็คิดที่จะทำปลูกพืชอาหารสัตว์ในช่วงฤดูแล้งโดยการให้ในส่วนของน้ำนะเพื่อไปให้พืชเจริญเติบโตนะครับแต่ก็ยังเจอปัญหาอยู่ดีในเมื่อให้น้ำบางหน่วยงานเราไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนนะครับหรือมีแหล่งน้ำแต่เราก็ไปเพิ่มต้นทุนในส่วนของค่าน้ำมันในการสูบน้ำหรือค่าไฟฟ้า
นะครับซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ได้เจอปัญหาพวกนี้มาหน้าแล้งปุ๊บเราเสบียงไม่เพียงพอนะครับต้องไปซื้อฟางข้าวนะครับต้องไปซื้อบายโปรดักต์จากโรงงานนะซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างต่ำมาเลี้ยงสัตว์นะผลสุดท้ายก็งบประมาณในส่วนของภาครัฐเราไม่เพียงพอนะครับพอไม่เพียงพอนะครับก็เจอปัญหาก็คือสัตว์เราการเจริญเติบโตไม่ได้ตามเกณฑ์ผลผลิตก็ไม่ได้นะครับก็มีแนวคิดว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องการผลิตเสบียงอาหารสัตว์อย่างไรนะครับให้มันเพียงพอนะโดยการหนึ่งให้ปริมาณเพียงพอกับความต้องการสัตว์ที่เรามีโดยเราคำนวณความต้องการของสัตว์โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งประมาณ 5-6 เดือนนะครับที่เราไม่สามารถที่จะผลิตหญ้าสดหรือว่าพืชสดมาเลี้ยงสัตว์ได้นะครับผมก็พยายามที่จะคิดหนึ่งเรื่องการผลิตให้เพียงพอ2เพิ่มผลผลิตต่อไร่ต่อปี3เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้สัตว์ได้รับอาหารที่มีคุณภาพนะครับการลดต้นทุนนะครับเราจะลดยังไงลดการสูญเสียยังไงแล้วก็การเพิ่มผลผลิตต่อไร่การใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเราจะทำยังไงก็พยายามที่จะจากอดีตเคยทำหญ้าหมักแบบหมักหลุมนะครับหมักหลุมหมักแบบบังเกอร์นะครับด้วยสภาพบ้านเราเทคโนโลยีที่เรามีในอดีตเราไม่สามารถที่จะผลิตเสบียงอาหารสัตว์ได้นะครับผมก็พยายามที่จะทำมาเป็นเวลาประมาณสัก 8-9 ปีมาสมัยตอนที่ผมอยู่เป็นผู้อำนวยการศูนย์อยู่ที่ศูนย์ปราจีนนะครับก็พยายามที่จะเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้นะครับหลักการคิดก็คือทำยังไงตัดหญ้าได้เร็วที่สุดนะที่อายุประมาณ 45-50 วันนะครับนะตัดหญ้าเร็วเมื่อไหร่นะครับในช่วงฤดูฝน 5-6 เดือนยิ่งตัดเร็วหญ้ารอบใหม่กรอบใหม่จะขึ้นเร็วเท่านั้นนะครับถ้าเราลากไป60 วัน70 วัน80 วันเราก็จะสูญเสียหญ้าไปอีก1 ครอบ Sorry I just missed เพราะฉะนั้นผมใช้หลัก some ว่า part of ผมจะผลิตหญ้าในช่วงฤดูฝนประมาณ5 เดือนนะครับ 4-5 เดือนนะครับให้ผลิตหญ้าได้4 กรอบเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ได้3 ตันที่ปลูกก็คือรูซี่มีแพงโกล่านะครับก็มีข้าวฟ่างนะครับทำยังไงก็ให้ได้ผลผลิตหญ้า3 ตัน 3.5 ตันหรือ4 ตันต่อไร่ต่อครอบนะถ้าเราทำได้4 ครอบสมมติว่า4 ตันต่อไร่ต่อครอบ16 ตันนะครับกับที่เราทำปกติได้แค่2 ครอบก็ประมาณ8 ตันนะครับก็เลยคิดเอาเทคโนโลยีมาใช้นะโดยไม่มีเครื่องมือของทางราชการก็ต้องไปยืมจากหน่วยงานเอกชนมาทำ MOU ร่วมกันผลิตยาลองผลิตหญ้าผลสุดท้ายผมสามารถผลิตหญ้าได้ผลผลิตประมาณ 3.5 ถึง 4 ตันต่อไร่ในหญ้ารูซี่นะครับโปรตีนนะครับผมตกใจนะโปรตีนเขาบอกว่ารูซี่ได้โปรตีนประมาณเท่าไหร่ 8% ผมสามารถทำได้ถึง 13% โปรตีนนะครับ13% โปรตีนโดยการดูแลโดยการหลังจากตัดประมาณ1 อาทิตย์ก็ให้ปุ๋ยยูเรียนะครับ45 วันตัดเสร็จก็ให้ใช้น้ำฝนนะครับแล้วก็1 อาทิตย์ก็ให้ปุ๋ยยูเรีย10 กิโลต่อไร่นะครับผลสุดท้ายก็ได้คุณค่าทางอาหารก็เพิ่มขึ้นลดเปอร์เซ็นต์การสูญเสียจากเมื่อก่อนเราเคยกินหญ้ารูซี่ที่มีก้านมีกิ่งแก่ๆที่วัวกินแล้วต้องเกลี่ยทิ้งนะครับกลายเป็นวัวต้องกินเกือบหมด 100% แต่ถ้าแพงโกล่าก็ 100% เลยนะครับนี่ก็นำเทคโนโลยีมาใช้นะครับแล้วก็ทำให้ได้ในตอนนี้ภาพที่เห็นก็เป็นภาพที่ศูนย์วิจัยและบำรุงปศุสัตว์หนองกวางโดยยืมเครื่องมือของภาคเอกชนมาทำในการผลิตหญ้ามีทั้งหญ้ารูซี่หญ้าแพงโกล่านะครับแล้วก็บางครั้งก็มีข้าวฟ่างแล้วก็ข้าวโพดนะครับหลักการก็คือโดยการที่ตั้งแต่เริ่มการเตรียมดินนะครับการเตรียมดินต้องเตรียมดินให้ดีให้พื้นที่เรียบนะครับไม่งั้นก็มันจะมีปัญหาเครื่องมือที่เราเอามาใช้นะอาจจะเจอหินเจอดินที่ไม่สม่ำเสมอก็เครื่องมือก็จะพังก็เพิ่มต้นทุนการผลิต
เราไปนะครับก็การเตรียมดินต้องดี การหว่านหญ้านะครับหว่านหญ้าให้ผลผลิตให้ความหนาแน่นให้มันเหมาะสมนะครับอย่าให้มันบางเกินไปถ้าบางเกินไปผลผลิตต่อไร่ก็จะต่ำถ้าแน่นเกินไปอัตราการเจริญเติบโตของหญ้าก็อาจจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบำรุงรักษาแปลงหญ้าดีใส่ปุ๋ยนะครับบางคนบอกว่าปลูกหญ้าไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่ได้นะครับมันไม่ตายแต่คุณค่าทางอาหารก็จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงหญ้าให้ได้คุณภาพตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เมื่ออายุ45วันก็ตัดนะครับตัดการตัดก็อย่างว่าเครื่องไม้เครื่องมืออย่างคุณเจินไปดูก็เทคโนโลยีของประเทศไทยก็ยังตามหลังต่างประเทศอยู่หลายช่วงตัวนะครับพอหลายช่วงตัวมันก็การคอนโทรลเรื่องอายุการเก็บเกี่ยวมันก็จะช้าลงนะครับก็ลากเวลาไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ที่ผ่านมาก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ว่าพอที่จะเป็นแนวทางเอาไปบริหารจัดการได้นะครับก็ตัดหญ้าที่45วันนะครับขั้นตอนก็เหมือนที่พูดที่นำเสนอมานะครับตัดหญ้าเสร็จก็กวาดรวมกองนะครับกวาดรวมกองแล้วก็ใช้รถอัดเป็นก้อนนะครับนี่ภาพอัดเป็นก้อนแล้วก็นำมาแรปผมทำทั้งก้อนเดียวทั้งไส้กรอกเพื่อเปรียบเทียบต้นทุนการผลิตและก็ประโยชน์การนำไปใช้นะการทำแบบก้อนเดียวต้นทุนการผลิตก็จะสูงกว่าอยู่นิดหนึ่งในส่วนของค่าพลาสติกซึ่งเราจะต้องแรปรอบก้อนนะครับก้อนเดียวแบบนี้เราต้องแรปรอบก้อนนะครับกับทำแบบไส้กรอกนะครับลองขอดูภาพทำไส้กรอกเราก็จะลดพลาสติกไปประมาณ 40% นะครับทีนี้ประโยชน์ของการนำไปใช้นะครับในส่วนของก้อนเดียวนะครับเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายไปใช้ในที่ที่มันไกลรถสามารถคีบเคลื่อนย้ายขนย้ายไปได้เหมาะสำหรับธุรกิจเรื่องการจำหน่ายของในส่วนของหญ้าหมักก้อนแบบไส้กรอกนะครับเหมาะสำหรับในฟาร์มใหญ่ๆที่ใช้เลี้ยงสัตว์อยู่ในพื้นที่นะครับมันลดต้นทุนนะครับก็ลดต้นทุนลงนะครับก็ใช้วิธีหมักไว้ในช่วงฤดูฝนก็ผมเคยหมักสามารถเก็บได้แต่ส่วนมากผมเก็บได้ไม่เคยข้ามปีนะก็6 เดือน 7 เดือนก็ต้องนำมาใช้แล้วก็ใช้หมดไปการนำไปใช้ก็เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนิดหนึ่งถ้าใช้แรงงานคนไม่ได้ก้อนหนึ่งประมาณ500 กิโลนะครับ1 ก้อน500 กิโลนะครับเวลานำไปใช้ก็ถ้าเป็นก้อนเดียวก็ยกไปทั้งก้อนไปวางอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มเนาะแล้วก็ถ้าไม่มีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นก็กรีดพลาสติกแล้วก็เชือกหัวรัดนี่จะมีแบบ2 อย่างก็คือใช้เชือกกับใช้ตะข่ายถ้าตะข่ายก็จะดีกว่านะครับการจัดรูปก้อนก็จะดีกว่าความแน่นของหญ้าที่อยู่ในก้อนก็จะดีกว่าแต่เชือกก็มันไม่แน่นอนอาจจะหลวมแล้วก็ตลอดถึงเครื่องเก็บเกี่ยวนะครับที่มีใบมีดหั่นย่อยอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ที่นำเสนอไปกับไม่มีใบมีดก็คือหญ้ายาวๆก็ม้วนเลยแบบนั้นก็คุณภาพของหญ้าหมักที่ได้ก็จะต่ำกว่าเพราะว่าการรัดให้แน่นเนาะมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากแต่ถ้ามีการหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับการรัดก้อนก็จะแน่นขึ้นการไล่อากาศในก้อนก็จะดีขึ้นรูปทรงก้อนก็จะดีขึ้นนะครับน้ำหนักค่อนข้างคงที่นะครับก็ใช้วิธีการหมักเวลานำไปใช้นะครับก็ถ้าก้อนเดียวก็ยกไปหน้าคอกหน้าฟาร์มผมจะใช้โดยการกรีดเอาพลาสติกเอาเชือกออกแล้วก็ตักใส่เครื่องผสมเทียมานะครับถ้าเราจะผสมสูตรเทียมาก็หาวัตถุดิบมาใช้คำนวณตามที่เราต้องการแล้วก็ปั่นรวมแล้วก็จ่ายให้วัวเลยนะครับการนำไปใช้ก็ง่ายโดยไม่ต้องใช้คนมาตักนะครับมาขนมาย้ายก็เข้าเครื่องเทียมแล้วก็วิ่งจ่ายในรางอาหารได้เลยนะครับถ้าเป็นก้อนแบบไส้กรอกนะครับวันนี้เราใช้กี่ก้อนเราก็ใช้ใบมีดกรีดนะครับจำนวนที่เราต้องการกรีดเอาพลาสติกออกเอาเชือกหรือเอาตาข่ายออกแล้วก็ขนย้ายเหมือนกันไปผสมเป็น TMR หรือจ่ายให้กินเลยก็ได้นะครับก็ใช้แท็กเตอร์ก็ลดแรงงานไปลดปริมาณคนในการทำงานลงนะครับ
คุณค่าของอาหารที่ได้นะครับขอเลื่อนไปภาพนี่นะครับนี่ก็คือในส่วนของก้อนเดียวนะครับการเก็บก็เอามาเก็บอันนี้แบบไส้กรอกนะครับก็ทำไว้นะครับแล้วดูคุณภาพของหญ้าที่ได้นะครับเป็นที่เป็นนะครับจะเห็นว่าหญ้าหมักที่เราได้นะครับจะเป็นสีเหลืองอมเขียวนะครับมีกลิ่นหอมนะไม่มีเชื้อรานะถ้าไม่มีพลาสติกไม่ฉีกขาดนะครับเพราะฉะนั้นทำมาแล้วสัตว์กินได้เกือบ100%ไม่มีส่วนที่จะต้องทิ้งนะครับไม่เหมือนกับที่เราเคยทำในอดีตสูญเสียประมาณ 30%นะครับ30%มีเชื้อรามีกลิ่นเหม็นนะครับอันนี้โปรตีนที่ไปวิเคราะห์ก็ถ้าดูแลการใส่ปุ๋ยดีก็อยู่ที่ 8-9 ถ้าดีกว่านั้นก็อาจจะได้ถึง 13-14% โปรตีนนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือตัวอย่างที่ผมเคยทำมาทั้ง2 หน่วยงานที่ผมเคยไปอยู่นะครับและก็มีความตั้งใจว่าจะเปลี่ยนนะการเลี้ยงสัตว์ของบ้านเราโดยนำร่องในส่วนของราชการก็ตั้งงบประมาณพยายามทำสเปคจัดซื้อกรุพันธ์ของเทคโนโลยีใหม่ๆของCLAASด้วยนะครับตอนนี้ตัวสเปคออกมาแล้วก็น่าว่าจะได้จัดซื้อในปีงบประมาณตัดไปหรือจะมีโครงการเร่งด่วนของรัฐบาลก็น่าจะได้บรรจุเข้าไปในเร็วๆนี้นะครับที่ทดลองก่อนรู้สึกว่าจะมี2 หรือ 3 หน่วยงานก็คือที่ลำพญากลางที่ผมตั้งงบให้ด้วยแล้วก็ที่ผมเองก็คือที่หนองกวางราชบุรีนะครับก็คิดว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพราะว่าได้เข้าคณะกรรมการไปแล้วก็ทุกท่านทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมท่านรองอธิบดีท่านอธิบดีเห็นด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับผมกำลังเอาผลผลิตที่ทำได้นะครับมาใช้เลี้ยงสัตว์อยู่ภายในศูนย์นะครับปีที่ผ่านมาผมทำได้หญ้าหมักประมาณ 1,500 ตันนะครับ1,500 ตันนะครับก็ด้วยความที่เรามีเครื่องมือยังไม่พร้อมยังขาดบางตัวมันก็ทำให้การผลิตนะก็ล่าช้าไปคุณค่าทางโภชนาการก็ต่ำลงไปบ้างนะครับก็ใครมีอะไรสอบถามก็เชิญครับผมตอนนี้ใช้เฉพาะสัตว์ของทางราชการก่อนนะครับแต่วันข้างหน้าก็ถ้าเราผลิตเพียงพอส่วนที่เหลือก็ต้องจำหน่ายให้กับเกษตรกรหรือว่านำไปช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงเกิดภัยพิบัตินะอาจจะภัยแล้งน้ำท่วมนะครับก็จะใช้ตรงนั้น He only used in the government sector first yeah for the own consumption or give to the farmers who has the contract with the government but not selling yetครับต้นทุนการผลิตนะครับเอาพื้นที่ก่อนนะครับพื้นที่ผมจริงๆแล้วผมไม่ได้มีพื้นที่ประมาณ1,000 กว่าไร่แต่ผมไม่ได้ทำหญ้าทั้งหมดส่วนหนึ่งต้องเป็นปล่อยแกรสซิ่งนะครับก็ที่ทำแปลงหญ้าจริงประมาณ 500-600 ไร่นะครับ500-600 ไร่และต้นทุนนะครับผมคิดต้นทุนการผลิตเมื่อเปรียบเทียบกับการทำหญ้าหมักแบบเดิมนะครับแบบหลุมหมักแบบอะไรก็ต้นทุนจะถูกกว่าและสิ่งที่เราได้ก็คือคุณค่าทางโภชนาการผลผลิตต่อไร่นะครับซึ่งถ้าเราทำแบบหญ้าหลุมหมักเราไม่สามารถคอนโทรลอายุหญ้าได้เนื่องจากว่าสมมุติว่าหลุมหมักของผมมีขนาด300 ตันหญ้าแต่ละแปลงนะครับมันจะมีอายุไม่เท่ากันพออายุไม่เท่ากันผมต้องรอนะครับรอแปลงแรกกว่าจะได้45นะแปลงแรกได้45อีกแปลงหนึ่งยังการเจริญเติบโตยังไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องรอเพราะฉะนั้นแปลงแรกก็อายุก็เป็น60 50 60 70ไปกว่าจะเต็มหลุมถ้าเราทำไม่เต็มหลุมก็เสียพื้นที่ของหลุมไปเปล่าๆนะครับก็เสียโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบก้อนเดียวหรือว่าแบบไส้กรอกก็แล้วแต่แปลงไหนพร้อมเราก็ตัดก่อนได้เลยนะครับ45 วันเราตัดเลยแล้วก็วันหนึ่งถ้าทำเต็มที่จริงๆเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมผมเคยทำได้วันหนึ่งประมาณ100 ตันวันประมาณ200 ก้อน
นะครับในกรณีที่เครื่องมือพร้อมนะครับแต่ถ้าเครื่องมือไม่พร้อมอย่างที่ผ่านมาเครื่องมือหนึ่งเก่าบ้างใช้ไปตัดหญ้า1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงต้องวิ่งมาซ่อมอายุรถไถผมก็ประมาณตั้งแต่40 ปี 30 ปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะที่ทันสมัยผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะผลิตเสบียงอาหารสัตว์ให้เพียงพอในช่วงฤดูแล้งได้เลยและก็อาจจะมีเหลือที่จะจำหน่ายได้ด้วยครับผมต้นทุนอยู่ที่เดี๋ยวผมต้นทุนอยู่ที่65 สตังค์นะครับต่อกิโล65 ถึง 70นะครับอยู่ประมาณนั้นราคาขายผมยังไม่ได้ขายเลยนอกราคาของกรมน่าจะอยู่หญ้าหมักอยู่ที่ประมาณ3 ถึง 4 บาทต่อกิโลถ้าคุณภาพได้นะครับ10เขาตั้งไว้เท่าไหร่ผมจำตัวเลขอาหารสัตว์ยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วใช่ไหมนะครับเขาตั้งไว้ที่โปรตีน12น่าจะอยู่ที่4 บาทต่อกิโลหรือเปล่านะครับราคาที่เขาจำหน่ายนะครับเพราะยังไงก็ถ้าเรามาคิดเปรียบเทียบกับเราไปซื้อฟางนะครับต่างกันเยอะในฟางมีแค่โปรตีนแค่เท่าไหร่2-3%และสิ่งที่ตามมาในฟางข้าวก็คืออะไรยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชนะครับที่จะตามมาแล้วก็สัตว์กินไปก็จะมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์การผสมติดยากครับวิ่งกับตะวันก็จะห่างนะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ครับผม Last 2 questions from my side. This is a pilot project, a pilot farm. And so would they have similar farms across the country where they have equipment like this, where they make bales like this? Have that already, or is this just one farm being piloted? เขาถามว่าอันนี้ที่ผอ.บอกว่าเป็น Pilot Farm ใช่ไหมคะแล้วในประเทศไทยค่ะมีเฉพาะที่นี่ที่ทำแบบนี้หรือว่ามี 3-4 ที่เหมือนที่ผอ.บอกค่ะที่มีรูปแบบการทำงานแบบนี้ค่ะที่ผ่านมานะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันก็คือมีที่ผมที่เดียวนะครับซึ่งเป็นโครงการนำร่องที่จะเช้งเรื่องการทำงานในรูปแบบใหม่นะครับผมพยายามที่จะเสนอมาหลายปีทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในการอนุมัติของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมพยายามทำมาผมว่าประมาณ 8-9 ปีแล้วนะครับพยายามที่จะต่อสู้เพื่อให้มันเกิดการทำงานรุ่นใหม่ก็ยิ่งมาในช่วงปัจจุบันนะครับปัญหาก็คือต้นทุนการผลิตในการเลี้ยงสัตว์สูงก็รัฐบาลก็ดีนะในกรมปศุสัตว์ก็ดีก็หันมามองในส่วนนี้นะครับว่าเราสามารถจะลดต้นทุนการผลิตเสบียงอาหารสัตว์ให้เพียงพอยังไงนะครับลดต้นทุนยังไงลดเพิ่มปริมาณให้เพียงพอยังไงโดยไม่ต้องนำเข้าเนื่องจากว่าวัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยมันค่อนข้างจะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อต้องลดต้นทุนการผลิตครับ So it's so far it's only his farm as a pilot project but they have a plan to expand more yeah แล้วก็ถ้าโครงการนี้นะตอนนี้เริ่มให้ความสนใจของทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมปศุสัตว์และก็นักการเมืองถ้าโครงการนี้สำเร็จผมเชื่อว่าต่อไปทุกศูนย์นะที่มีการเลี้ยงสัตว์รวมถึงของเกษตรกรนะครับนะก็ต้องมีการผลิตเสบียงอาหารสัตว์ในรูปแบบนี้นะครับหรืออาจจะรวมกลุ่มกันในรูปของสหกรณ์ในการผลิตนะครับหรือฟาร์มใหญ่ๆในอนาคตวันข้างหน้าอาจจะมีบริษัทที่รับผลิตเสบียงอาหารสัตว์โดยเจ้าของฟาร์มเป็นคนปลูกเสบียงอาหารสัตว์และมีบริษัทมารับช่วงต่อในการรับจ้างตัดรับจ้างทำหญ้าหมักทำอะไรพวกนี้นะครับ But he confident that if this project success then it can be expand to another livestock department around the country because now it's like on the focus for the silage production from every parties who related to the Thai authorities ครับผมมีอีกไหมครับครับก็ตอนนี้ยังมีบางท่านนะที่ผมยืมเครื่องมือมานะครับเขาก็สนใจในการตั้งบริษัทรับทำหญ้าหมักในรูปแบบนี้โดยที่เขามีเครื่องมืออยู่แล้วแล้วก็ไปรับทำสมมุติว่าฟาร์มไหนมีแปลงหญ้าเพียงพออาจจะ300 ไร่500 ไร่ก็จะมูฟเครื่องมือไปทำการผลิตให้นะครับก็น่าจะมีคิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ นะครับเพราะว่าหลายคนก็สนใจแล้วก็ไปดูงานก็ไปศึกษาเพิ่มเติมอยู่ครับผม โอเคขอบคุณมากค่ะ ครับ ผ ผม อขอบคุณค่ะ ครับเล็ก อ๋อไม่ ครั ค่ะ บสวัสดีครับ จะมาคุยต่อขอบพระคุณค่ะ Yeah, thank you very much for having taken the time to go through this. It was not part of the agenda, and I'm actually surprised that we managed the photographs and you were able to make the presentation. The reason why I thought we could include this is because then it becomes a two-way interaction, and others will also get to see what is happening in some parts of the country. I haven't been to this place, but my colleagues have been there, and it is really an impressive scale of operation. And even though the machines are quite old, 25, 30 years old, but still the very fact that you are doing it and you want to expand is a very positive indication. So now I come to another experience that we want to share. And this has got to do with Wondermilk and my contact friend and I think a sparring partner where we have lots of discussions on silage, Charles Shao from Wondermilk and his friend Andrew. So I think part of the, let's say, inspiration for having this program, this seminar, actually also came from my interactions with Charles. Because then I realized that when he was working on improving the quality of silage, that also kind of set me thinking that yes, there's a lot that can be done. And there's a huge scope that we can really, a huge gap that we can fill in order to get good quality silage. So that's one of the reasons why we thought we should do this sort of a program. And Charles himself has a long history in the dairy sector. He spent 20 years in China, and he had 30,000 at one point cows, dairy cows, produced his own brand of milk, Wondermilk. And some years ago, Charles, you must permit me to say this, because you will not say it, but I think I must before I call you over to the stage. Some years ago, when the melamine scandal hit China and a lot of milk was contaminated, his was the only brand, Wondermilk was the only brand that was free of contamination. So it only shows how good a job he did, and he had, of course, premium pricing for his milk. He, of course, also had a large fleet of CLAAS machines. But there's another interesting thing that Charles set up in China, and he still continues. The business itself, the Wondermilk business itself, was sold to the largest dairy company in China, Illy. And Charles moved to Thailand about 3 years ago. But there's one thing that continues. It's the herd management software that he created. And there is, I think, 1.6 million cows on it, Charles. Yeah, 1.6 million cows are now registered on this platform, herd management software, which helps a dairy farmer basically manage his large, especially larger farms. There are a lot of things about the software itself, which is a more detailed discussion. And the interesting thing is, when I was discussing with Charles, I said, why don't you set up a dairy farm here? I mean, you've got such a lot of experience, and you should do it here. But then the biggest challenge that he also told me today is that you can set up a farm, but how do you feed the cows, You need a good supply of high quality silage, fodder, feed. And so he is actually now, he has a small experimental farm with a few cows, but he's really spending time in setting up, a knowledge base to let farmers around, to teach them how you make good quality silage, so that more and more farmers, and he does it not like a business. I mean, a lot of the times it's like a service, so that more and more farmers are producing higher quality silage, even increasing the yield. So Wondermilk works with Bayer to increase the yield of maize from the field. So a lot of work is being done, and that also shows how Charles is here today. He came here in the morning. He reached here before us. He has 4 people from Wondermilk in this room. So it also shows that he's actually, walking the talk. It's not just talking. And therefore, I requested him without a prior, I didn't have it in my mind before. But this morning, I requested Charles if he can spend a few minutes sharing with us what he has done here in Thailand, what he intends to do,
so that it's kind of an experience sharing. And Eberhard, for you as well, you'll get to know that much of what you said, there are people who are actually trying to implement that in Thailand. So this is really the background. Charles, now it's over to you. Anil, thank you for your introduction. I mean, this is more than I can want to say. Also, I have to thank all the class people. You guys are great, helping my staff to learn how to fix Jaguars. This is very, very important. Okay. To share with the guys, I used on a lot of cows. So the most important thing in having a dairy is forage. If you don't have good silage, you might as well go home. No cows for you. So when I came here 3 years ago, I look around, there wasn't any good corn silage. And that was the obstacle that I have, okay? So for me to run a dairy, it's very easy, but for me to actually farm and getting good corn silage, I think this is a tall effort. I want to show some pictures, okay? And I'm happy to be here in Kasesa University because I spoke to I think my hope in the future here with the university. Okay, so this is my extended trials. Some of these have been more than about 1 year, right? So we pack about 3,000 tons of silage in both bales and in bags, okay? The idea is not to sell, but I want to see if the way to preserve silage can really happen, and this has been a 1 year extended test. The silage bags, each one is about 100 tons, and the bales is about 400 kg per bale. You want to say in Thai? สวัสดีครับผมแอนดรูจาก Wondermilk นะครับผมต้องขออภัยก่อนกับภาษาไทยที่ไม่สมบูรณ์ของผมนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ใช่คนไทยเลยนะครับแต่ผมจะพยายามอธิบายในส่วนกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใน Wondermilk ประเทศไทยนะครับหลักๆไม่ต้องครับหลักๆแล้วเราก็คือจะต่อยอดจากtopic เมื่อกี้นะครับว่า silage quality หรือก้อนเบล silage หรือไส้กรอก silage เนี่ยวิธีการจริงๆแล้วเรามีส่วนร่วมตั้งแต่การปลูกการเกี่ยวการหมักจนถึงการอัดข้าวทั้ง back ทั้ง sausage ทั้งก้อนเบลด้วยนะครับซึ่งมาตรฐานของเราเนี่ยถ้าพูดถึงของเบลนะครับก็จะอยู่ที่เฉลี่ยแล้ว350ถึง400กิโลต่อตันต่อก้อนนะครับเพราะว่าสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับต่อให้เราพยายามสร้างกฎเกณฑ์แล้วว่าช็อปมาปุ๊บต้องรีบเข้าเครื่องทั้งนั้นนะครับห้ามรอเพราะว่าเราไม่อยากจะสูญเสียส่วน dry matter หรือว่าค่าความชื้นในส่วนนี้นะครับก็เลเยอร์ภายนอกของข้าวโพดก็จะฟูขึ้นหรือเสียความชื้นดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะอาจเกิน400กิโลต่อก้อนต่อเบลนะครับเราต้องสูญเสียกับเวลาซึ่งณตอนนี้แต่ละเบลที่เราทำได้เนี่ยถ้าพูดถึงก้อนเบลนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่40 วิถึง1 นาทีไม่เกิน10 วินะครับก็เราต้องทำด้วย
ไม่ใช่แค่ quality เท่านั้นเราต้องทำด้วยประสิทธิภาพด้วยเพราะว่าอย่างที่คุณพี่พูดถึงเมื่อกี้นะครับแต่ละบัตรแต่ละสตางค์ต้นทุนของเราต้องควบคุมได้เราต้องทำจุดนี้ให้สำเร็จก่อนถึงจะไป encourage ชาวบ้านให้ปลูกข้าวโพดเยอะๆต่อให้ณตอนนี้ในท้องตลาดยังไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดสำหรับ silage โดยเฉพาะเราต้องสร้างความมั่นใจให้เขาในส่วนนี้ก่อนเพื่อที่จะได้จำนวนหลักในอนาคตเพื่อที่จะให้ทุกคนมาปลูกข้าวโพดหรืออาหารสัตว์เยอะๆที่มี quality นะครับ And I think the reason why we test this is because I believe the silage price should be low, not high. If it's high, I cannot afford it. In the market, 3.5, 4.5, $7 per kg is wrong. This has to be between 2 and 3. อย่างที่บอกนะครับณตอนนี้ก้อนเบลแต่ละก้อนเนี่ยจะตกอยู่ที่เฉลี่ยกิโลละ 3.5 บาท 3.7 บาทมั่งนะครับทีนี้เราพูดถึงข้าวโพดหมักนะครับซึ่งเราเชื่อว่าถ้ามีจำนวนคนปลูกเยอะมากขึ้นมีจำนวนคนหมักข้าวโพดเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยวิธีที่ถูกต้องเทคโนโลยีที่ถูกต้องมาตรฐานในท้องตลาดที่ถูกต้องแล้วมีการ verify หรือ validate ด้วย party ที่ถูกต้องด้วยนะครับเราเชื่อว่าต้นทุนต้อง drive ลงมาอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับณตอนนี้เรายืนในระหว่าง 3.5 ถึง 4 บาทนะครับเราเชื่อว่าในอนาคตสั้นๆนี้ไม่เกิน 3 ปีอย่างน้อยๆด้วยความพยายามของเราเองเราสามารถกดราคาลงมาอยู่ที่กิโลละ 2-3 บาทนะครับ Okay, you want to show the Huasha dairies? alright ขวาชอันนี้ผมกลับไปขออภัยนะครับอย่างที่คุณอนิลพูดถึงเมื่อกี้นะครับการตัดสินใจที่จะขึ้นบนเวทีวันนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่กระทันหันมากๆเลยนะครับรูปภาพครับโอเค Okay. Charles, do you want to go with the farms first or Yeah, let's right. go with the farm first. Yeah. alrighty And you also have you want to show some jaguars. the jaguars alright let's Okay. So this is my first farm. That one has 8,000 cows. Yeah, see the next one. Next picture. Yeah. This is my third farm. It's a cross-ventilated farm, just like the swine, the pig's farm, or the chicken farm, with one roof, a lot of fence. And this is my fourth farm, and it has now should have 11,000 cows. Okay. And okay, we go the next. Yeah, and this is my last farm. This is my other farms are in Beijing, and this farm is in Shanghai. We made milk to provide for Haagen-Dazs. Actually, they make Yoplait yogurt was my production. Next picture. Oh, no. The one I sent you earlier about I think some of the pictures okay, were no problem. Then we go with harvesting. Okay. harvesting alright So the problem that I see here is that if the contractors or the machine operators cannot provide the proper services for the farmers, then it doesn't work. So with us, we have to buy our own harvester with the correct kernel crushers, and this is last season.
อย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับการควบคุมต้นทุนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะต้องเข้ามาอยู่ในตลาดการเกษตรนะครับในประเทศไทยเราเชื่อว่า contracting service เนี่ยมีเยอะแยะมากมายในท้องตลาดหมดเลยแต่ทุกคนสู้ด้วยราคานะครับยังไม่ค่อยมีคำว่า quality มากสักเท่าไหร่ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถพึ่งคนภายนอกได้เราก็ต้องสามารถบริหารในส่วนนี้ของเราเองได้นะครับเครื่องนะครับเครื่องตัวอย่างที่ทุกคนได้ชมมาเมื่อกี้เป็นเครื่องที่ใช้งานหนักเลยแหละครับเพิ่งมาถึงประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วนะครับก็การ operate ด้วยตัวเองการบริหารเครื่องการสอนพนักงานของเราเองว่าจะต้องดูแลรักษาเครื่องตอนไหนแบบไหนยังไงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถทำให้เราคำนวณหรือควบคุมต้นทุนได้ดีนะครับอย่างเช่นใบมีดเนี่ยเราควรเจียกี่ชั่วโมงในการทำงานนะครับหรือเราต้องปรับในสเปคแบบไหนก็อยากจะเอาโอกาสนี้ในการขอบคุณคุณอนิลคุณเจิญคุณลูคัสหรือว่าทีมงานของ CLAAS ประเทศไทยในการให้โอกาสทีมงาน Wondermilk ไปฝึกอบรมที่ CLAAS ประเทศจีนมานะครับ So at the end of my farms in China, I had 6 harvesters. Yeah, but that's only a small one because some of our colleagues, some of our other farms own 10s or more. Yeah, they own a lot more. ก็เครื่องนี้จะเป็นเครื่องตัวอย่างของเราในการทดสอบการเก็บเกี่ยวในประเทศไทยนะครับในฟาร์มที่จีนเนี่ยเรามีเครื่อง Forage Harvester 6 เครื่องนะครับซึ่งในอนาคตสั้นๆเนี่ยเราก็คิดว่าจะต้องเพิ่มปริมาณหรือทีมงาน Operation ในประเทศไทยในส่วนนี้นะครับ Okay, so the way that we are trying to work this season means January. We work with the farmer who has drip irrigation. Then, because in the dry season they don't want to plant, so we go and talk to them. We actually pay for the seeds and the fertilizer for them to grow, but they will work on a bare growing program. ก็นอกจากการทดลองการปลูกการเกี่ยวการหมักของเราเองเนี่ยทีนี้เราก็เชื่อว่าเราอาจจะต้องสร้างโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาในการช่วยเหลือใช้คำว่าช่วยเหลือกันแล้วกันช่วยเหลือชาวบ้านในการโอเคชาวบ้านที่เราช่วยเหลือจะแยกเป็น2 กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงวัวนะครับถ้าเราช่วยแต่กลุ่มใดกลุ่มเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ความพัฒนาอย่างที่เราต้องการนะครับเราเชื่อว่าอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับถ้าเราเข้ามาสร้างฟาร์มของเราเองมันเป็นเรื่องง่ายทีเดียวเลยนะครับขนาดกลางขนาดใหญ่แต่เราอาจจะฆ่าเกษตรกรคนไทยเยอะมากพอสมควรดังนั้นเราเชื่อว่าต้องส่งเสริมความรู้ก่อนนะครับดังนั้นวิธีที่เราทำกับคนปลูกข้าวโพดหรือชาวบ้านที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยก็คือเราสปอร์ตเมล็ดพันธุ์ให้เขาเราพยายามส่งเสริมความรู้ว่าจะต้องปลูกตอนไหนแบบไหนต้องบริหารแปลงตัวเองยังไงโดยที่ไม่ไปก้าวไม่ไปพูดกับเขาเยอะเพราะว่าเราเข้าใจว่าเราสุดท้ายสุดเนี่ยก็เป็นคนภายนอกสำหรับเขาเนาะดังนั้นวิธีการ communicate กับเขาที่ถูกต้องแล้วเจอผลมากที่สุดก็คือเราสปอร์ตเมล็ดพันธุ์ให้เขาเราสปอร์ตปุ๋ยให้เขาแล้วระหว่างการสอนหรือให้ความรู้ใหม่ๆเขาเนี่ยเราหาพื้นกลางก่อนนะครับ
เขาก็ปลูกในวิธีที่เขาถนัดเราก็พยายามหาช่องที่จะส่งเสริมความรู้ที่เขาเห็นค่าด้วยจริงๆนะครับ You got a picture of good silage and bad silage? That's a cut quality though. Yeah. Yeah. Yeah, so having a harvester is not just the first step. Then you need to have it properly cut. Want to show you some pictures of the by hand. Yes. ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรใดๆนะครับอย่างที่เห็นอันนี้เรียกว่า quality ตัดข้าวโพดช็อปที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับเป็นความผิดพลาดของเราเองเพราะว่าเราไม่ได้เจือใบมีดนะครับหรือชิ้นส่วนบางส่วนบนรถตัดของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับหรือ maintenance ดังนั้นอย่างที่เห็นนะครับบางชิ้นส่วนก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นยาวมากแล้วคำว่าชิ้นยาวมากเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่โคนมไม่สามารถย่อยได้นะครับ So Andrew, remember we did the 1 liter test, but it's not 1 liter. We just grab a hand, put it on. We counted 20, 30 of the corn kernels. แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้าวโพดตัวอย่างที่สมบูรณ์นะครับนอกจากความยาวที่สมบูรณ์แล้วเราสามารถเห็นอันนี้ด้วยภาพแล้วก็ด้วยไฟเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเจนแต่เม็ดข้าวโพดแตกทุกเม็ดเป็นผงเลยครับซึ่ง nutrition หรือพลัง energy ต่างๆเนี่ยถึงจะเข้าถึงกระเพาะรูเมนของวัวได้ทั้ง4กระเพาะนะครับถึงจะสร้างประโยชน์ได้ Okay, so let's see some of the packing. You have the videos for packing in the bag. Right. Give me a minute. Packing in the bag. All right, we do have our operation during the night. Sausage bag. Sure. If you want to see that. Yeah. Packing the sausage. ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราเชื่อว่าการ operate เองเนี่ยจะได้โอเครูปภาพวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ผมเล่าไปกันแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวแบกเกอร์ของเรานะครับทำไมถึงทำงานในเวลานี้เพราะว่าเราเพิ่งช็อปข้าวโพดล็อตนี้มาช่วงเวลากลางวันแล้วรวมถึงเวลาขนส่งด้วยระยะทางด้วย distance ด้วยเนี่ยไปถึงฟาร์มมันถึงเวลาดึกแล้วซึ่งถ้าวันนี้เราเจอ contractor ภายนอกเนี่ยเขาอาจจะค่อยมาทำงานอีกทีพรุ่งนี้แต่ด้วยที่ว่าเราไม่อยากเสียความชื้นเนี่ยตัดไม่ว่าออกจากแปลงกี่โมงข้าวโพดล็อตนี้ต้องรีบเข้าถุงหรือไม่อย่างนี้เราจะเสียความชื้นนะครับนี่เป็นวิธีการ maintain คุณภาพของเราเองนะครับซึ่งอันนี้ทัดอยู่ไหมครับวันนี้เราอยู่ถึงกี่โมงครับ4 ทุ่มนะ4 ทุ่ม So Andrew, I think you want to tell the Western joke. Maybe you can translate it. Is okay. If you don't like your friend, you would tell him to open a restaurant. Can you explain that? อันนี้ผมแปลคร่าวๆกันเลยกันนะครับถ้าเกิดว่าเราหมั่นไส้ใครนะครับเราสามารถไปแนะนำให้เพื่อนคนนี้นะไปเปิดร้านอาหารได้เลย And if you don't like the couple, you would tell the husband and the wife to go build a house together. They would divorce. เราถ้าหมั่นไส้ผู้หญิงผู้ชายคู่ไหนนะครับเราสามารถแนะนำให้เขาไปสร้างบ้านด้วยกันนะครับ And you really hate somebody, tell him to go open a dairy farm. เราถ้าจะเกลียดใครจริงๆนะครับแนะนำให้เขาไปเลี้ยงวัวเลยนะเพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากมากๆแล้วรายละเอียดดีเทลเยอะนะครับ Because the dairy farm, there is no stopping. If we harvest,
we have to pack all the way until I finish. ก็อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างหรือการเซลล์เล่นๆนะครับเนื่องจากท็อปิกเมื่อกี้นะครับฟาร์มข้าวโพดหรือ quality ของ silage หรือถ้าพูดถึงคุณภาพหรือ operation ของการดูแลฟาร์มโคฟาร์มนมฟาร์มโคนมนะครับเช่นกันงานเหล่านี้ไม่มีเวลาการพักผ่อนถ้าอยู่ที่ช่วงเวลาการทำงานนะครับรายละเอียดดีเทลเยอะมากนะครับ silage ก็เช่นกันถ้าช็อปมาเข้าถุงทั้งนั้นนะครับ Okay, I think we go on the NIR, the FOSS. don't have the pictures up. Oh, don't have Yeah, pictures? Don't have the pictures up. Okay, then you want to explain? On the NIR Yeah. test, yeah. Yeah, this is what we can provide for everybody here. นอกจากการช็อปข้าวโพดหมักข้าวโพดอย่างต่ำ40 วันของเราเองด้วย dry matter อยู่ที่ขั้นต่ำ 30% ของเราเองนะครับเราเชื่อว่าจริงๆแล้วมาตรฐานควรอยู่ที่ 30 แปลว่าอะไรครับความชื้นอยู่ที่ 30%ไม่ 30% ไม่เกินนั้นแล้วค่าเป็นแป้งเนี่ยก็ควรอยู่ที่ 30% แต่เราก็เข้าใจว่าในท้องตลาดไทยนะตอนนี้โดยที่ว่าเราขาดเมล็ดพันธุ์ silage แล้ววิธีการปลูกและวิธีการบริหารแปลงหรือปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือสภาพน้ำต่างๆเนี่ยความเป็นแป้งเนี่ยหรือค่าความเป็นแป้งยังเข้าขั้นต่ำอยู่นะครับดังนั้นเราเลยลงทุนเครื่อง NIR ของเราเองเพื่อที่จะทดสอบตรวจสอบ forage quality ของเราเองในฟาร์มทดสอบของเรานะครับ Do you have pictures for the soil scan, soil optics? Or you want to show the video is fine. I'll do the picture. Soil optics. Okay, so another device that we can help everybody is a soil scanning. Okay, Andrew, you want to explain? Yeah. เครื่องตัวนี้นะครับที่ติดอยู่ท้ายรถเกี่ยวของเรานะครับมันเป็นเครื่องสแกนหน้าดินหรือค่าต่างๆในดินให้เราโดยที่ไม่มีการสัมผัสกับดินโดยตรงนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้เป็นระบบเลเซอร์หรือระบบต่างๆนะครับอันนี้ใช้เป็นgamma rays ดังนั้น gamma rays เนี่ยสามารถอ่านชนิดดินมากถึง50 กว่าชนิดนะครับก็คือเราเก็บเกี่ยวช่วงหัวแล้วช่วงท้ายเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเราติดตั้งไปเรียบร้อยเขาก็เก็บข้อมูลของเขานะครับ We can do a few scan for KU. เราสามารถทำให้ KU ได้นะครับเพื่อที่จะอ่าน status ต่างๆที่เรียกว่า This is good. Yeah. Okay. You can explain the gamma ray. Alright. อย่างที่ผมพูดซึ่งผมจะพูดคร่าวๆกันเลยกันนะครับ gamma ray เนี่ยก็คือวิธีการทำงานอย่างที่เห็นนะครับคือไม่มีการสัมผัสกับดินใดๆนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเราสามารถเก็บข้อมูลไปถึง how deep does it go เราสามารถไปถึงใต้ดินนะครับระยะห่างสักประมาณ3 เมตรนะครับ maximum นะครับแล้วอย่างที่เห็นนะครับก็คือต่อเอเคอร์เนี่ยเราสามารถเก็บ Data ของดินเนี่ย335 ชนิดนะครับ Show in the next picture. So instead of a conventional soil test where you only take 1 point in a field or you take several points,
This one is a continuous scan and give you all these layers to plant your seed. ก็คือเทคโนโลยีเหล่านี้จากการได้เรียกว่า sample ดินหรือตัวอย่างดินที่เราต้องเจาะเข้าดินแมนนวลหลายๆจุดเนี่ยอันนี้คือการอ่านโดยที่ต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่ารถเราวิ่งไปด้วยมันก็อ่านไปเรื่อยๆของมันนะครับ Some of the physical properties are very important. We talk about CEC. The CEC ที่พูดถึงนะครับหรือทุกคนที่อาจจะคุ้นเคยไปแล้วก็อยู่ในโครงการนี้ and also organic matter. หรือคำว่า organic matter นะครับก็คืออันนี้ภาษาไทยผม ไม่เข้าใจจริง So ๆอะไรนะครับยินทรีย์วัตถุนะครับยินทรีย์วัตถุ okay, so this is why the farmers are telling us the seed and the fertilizer cost ever goes up, the price of rice and corn is going down. So nobody makes money. It's because the soil has been badly degenerated. ก็เราเชื่อว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ฟาร์มเมอร์ของคนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีกำลังใจในการปลูกข้าวโพดเป็นส่วนหลักนะครับหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วกำไรน้อยนะครับทำไมกำไรถึงน้อยเราพูดถึงต้นทุนอีกทีหนึ่งนะครับเขาควบคุมต้นทุนไม่ได้เราได้ยินแต่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาแพงขึ้นแต่ value การขายของข้าวโพดเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นเราเชื่อว่าด้วยเทคโนโลยีแบบนี้อย่างน้อยๆเรารู้ว่าแปลงเขาเนี่ยขาดอะไรช่วงไหนของแปลงแล้วช่วงไหนเนี่ยมีค่าอะไรที่เพียงพอเพื่อที่จะวางแผนไปฉีดยาเฉพาะจุดแล้วไม่ใช่รถเข้าไปปุ๊บอัดยานะครับคือเราต้องรู้ว่าจุดไหนขาดอะไรเพื่อที่จะไป apply ยาหรือ apply สิ่งที่เขาขาดแล้วสิ่งที่มีมากพออยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากกับเขานะครับ Andrew, I think we forget something we can talk about. Yep. Elevation. We use this elevation to correlate with our GPS, RTK resolution. So because in US, I don't know about Europe, in US, if you are a farmer, when you buy a piece of land, the first thing you do is you go level it. อีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอในประเทศไทยนะครับก็คือความที่เรียกว่าแปลงไม่เรียบนะครับแปลงไม่เรียบแล้วทุกปีเนี่ยฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆยิ่งตกหนักพื้นไม่เรียบน้ำขังในแปลงผลผลิตตายกลางแปลงนะครับดังนั้นตัวนี้เราก็มีวิธีการแก้ไขด้วยในการเราเรียกกันง่ายๆว่าเลนเลเวลเลอร์นะครับเราสามารถเข้าไปตรวจเซอร์เวย์ด้วยความ elevation ก็คือความจุดสูงจุดต่ำในแปลงเพื่อที่จะอันนี้คือเราใช้เทคโนโลยีของ Satellite นะครับSignal เนี่ยคือมาจากดาวเทียมซึ่งเราเข้าใจว่าอยู่ในแปลงเนี่ยหรือตามจังหวัดตามพื้นที่ไม่มีสัญญาณจากมือถือดังนั้นเราก็มีเรียกว่า RTK station ที่สามารถจับสัญญาณจากดาวเทียมโดยตรงเพื่อที่จะปล่อยสัญญาณเข้ามือถือของเราอีกทีหนึ่งโดยที่ไม่ต้องพึ่งสัญญาณจากเทเลคอมคอมเมอร์เชียลนะครับซึ่งความแม่นยำก็เรียกว่าใกล้เคียง 100% นะครับ So I think why are we here and why am I doing all this is I think very common sense is that if today I just do this by myself, right? One day if I die, everything's, or if I go away, everything's going to fall back to zero. Unless we teach the entire industry to do something higher, to understand what is going on, this industry
can survive. It's not just for me to survive, the whole industry have to survive. So why it have to survive? Because if I can do this cheaply, doesn't mean everybody can do it cheaply. When that doesn't happen, the market is not equalized. So I believe that if we all work together, we can equalize the market. So the silage won't have fluctuation in pricing and, you know, all these other things. Fertilizer can be cheaper. A lot of things could help the whole agriculture. And we are working with CLAAS, and we're also working with U.S. Grains Council to do a lot of trainings. And I think that is the final message. ก็อย่างที่พูดนะครับถ้าเราจะเข้ามาโดยฐานะที่เป็นบริษัทเอกชนลงทุนด้วยแคปิตอลสูงของเราเองเราก็ทำได้แต่ใน strategy แบบนี้เราไม่ได้ส่งเสริมคำว่าประโยชน์ไปถึง industry หรือเรียกว่าสารหลังของประเทศไทยที่เรียกว่าการเกษตรนะครับเราเชื่อว่าเกษตรกรณตอนนี้ในประเทศไทยนะครับมันใกล้เคียงกับเกษตรกรที่อยู่ในประเทศจีนเมื่อ20กว่า30 ปีที่แล้วนะครับทุกคนอยู่ในที่มืดหมดนะครับอุปกรณ์ซื้ออะไรก็แพงนะครับเทคโนโลยีใช้ไม่เป็นหรือเรียกว่าไม่มีทุนที่จะลงทุนกับเทคโนโลยีก็ได้สังคมที่อยู่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสังคมที่สังคม general ทั่วไปไม่ค่อยยอมรับนะครับเพราะว่าทุนน้อยไม่มีความรู้ไม่มีเครื่องมือนะครับเราเลยเชื่อมั่นว่าเราต้องส่งเสริมความรู้ให้เขาก่อนโดยสเต็ปแรกให้ทุกคนแข็งแรงก่อนจาก0เนี่ยไปถึง1ก่อนนะครับให้ทุกคนเริ่มมีคอนเซปต์กับคำว่า quality เริ่มมีคอนเซปต์กับคำว่ามาตรฐานก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่างในท้องตลาดนี้อย่างเช่นค่าปุ๋ยนะครับราคา drive ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่เราต้องเริ่มด้วยกลุ่มเหล่านี้ก่อนนะครับเกษตรกรก่อนโดยตรงนะครับ Any questions? ก็ขอโทษทีนะครับการขึ้นเวทีวันนี้เป็นการตัดสินใจที่ปึ๊บปั๊บจริงๆดังนั้นมีใครมีความถามหรือว่าสนใจที่อยากจะคุยอะไรมากไหมครับ Thank you for your excellent presentation and also the picture and also your concept because your concept you something like the soccer in UK we will not nobody left behind and you will not alone so when you set up your farm and you said you have a lot of advanced technology to run the farm and then you want the Thai farmer to adjust themselves for the new concept so that's it now the Thai government especially for the dairy industry in Thailand we try to let the dairy farmer to rethink again what have you done now and what are you going to improve yourself and then your concept here you start up with the good quality lavish corn silage so this is the main issue that we try to promote this corn silage to the farmer and also Mr.Andrew also say something like that in corn silage in gas silage that will be good and then that's it I want to follow your Western story. You said if you want your friend to run the farm, to run the cattle farm, okay. But in Thai, when you run the dairy farm,
when you run the dairy farm, the husband and wife, they are happy, and wives are happier, because when you run the dairy farm, your husband have no time to have a minor wife. That is the Thai concept. But that's it in general. But when you have good quality lab feed for the dairy cattle, so that is feed. But in terms of animal husbandry, we always say that feed and feeding. So for feeding, I know that your farm had a concept using just a bit of supplement. You use corn silage as main feed, but you supplement something. This is the good idea to reduce cost of production. And also, when you use a lot of corn silage, you are going to have a good quality milk in terms of more fat, in terms of milk total solid. In terms of total solid, okay? And good taste. Dr. Chokchai and myself, we once working with the farmer that I mentioned on last Monday, on the past Monday. The dairy farmer who use corn silage, when they milk them, when they start milking, and then a week later, after using corn silage, the farmer said they smell better smell from milk fat, and the color of milk looking more yellow because of more fat percentage within that milk, that's raw milk. So, and also when you have good quality milk, you are going to have good quality dairy product. I mentioned with a lady,คุณอะไรวะที่ผมพูดเมื่อเช้าเนี่ยผู้หญิงที่ผมรู้จักที่ฟาร์มคุณน่ะคุณเจี๊ยบ I met คุณเจี๊ยบ and I told her about the story that I mentioned, but on March 20 you got a meeting. At first hand, I hope to go there, but finally I could not. So that I have to say sorry to you that I missed that meeting. But in the near future, can you please permit me to visit your farm at Patana Nikom? And so in conclusion, good quality feed, use low supplementation, you are going to reduce your cost of production, and you are going to have a better, good quality milk composition. And the last one that we are expecting, the reproductive efficiency to your lactating cow will be improved. Thank you. Thank you. Thank you. ขอบคุณครับ Like what we always say, right? You are what you eat. It's as simple as that. Okay. For this time, I think that today is very I am happy that you came here, because for Thai farmers don't have any private sector will interested in the living of farmers directly. So for the future of the consolidate dairy farm, including I think that this will be more sustainable. It's very important. So the technology, I think that we can improve their yield
including corn, silage, including dairy cow, dairy milk, and then can develop for the milk product. Is very important. That I think that if we cooperate with together, I think not too long, because Thai farmers, I see that okay, they work hard. That you said, okay, for dairy farm, dairy family, okay, you do only cows, and for the farmers that grow corn, okay, you do your business, your farm. This I think we have pay more attention compared to the past, because I have only few farms that can do both. That Dr. Songkiat said, very few that do both. I mean that grow silage or grow forest, including do take care for dairy cows. It's big work. Yes, You so do we're for believed to start, thank you. We're believed to start this little supplying chain first in order to create a small ecosystem, right? Yeah. So anybody else has any other questions as to Wondermilk? มีความถามอะไรหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมสำหรับสิ่งที่ Wondermilk เราทำอยู่หรือเปล่าครับ Thank you very much. All right, thank you. I think we are nearing the end of the session, about 9 minutes left. And all of them are tired. Jern and Dr. Anthony are tired translating the whole day. Eberhard has lost his voice. And I think it's also then time to go down and have a group photograph, unless there's anything else. Yeah, let me continue. คือตอนนี้ทุกท่านน่าจะได้ความรู้กันไปเยอะพอสมควรแล้วก็อาจจะเหนื่อยเพลียจากตัวความร้อนนะคะแต่ว่าเรามาถึงจุดสุดท้ายของงานสัมมนาในวันนี้แล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะจบอย่างเป็นทางการจะขออนุญาตให้ทุกท่านไปถ่ายรูปรวมกันหน้าเครื่องจักรนะคะแต่ก่อนที่จะลงไปขอมอบของโอเคสักครู่นะคะอันนี้สามารถดาวน์โหลดตัวเอกสารฉบับเต็มของวันนี้นะคะได้จาก QR code ตัวนี้เดี๋ยวจะส่ง QR code ให้แต่ละท่านอีกทีนึงก็ได้ค่ะจะได้ดาวน์โหลดก็จะมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสัมมนาตั้งแต่วันที่2วันที่3วันที่4นะคะคือจะมีของการบรรยายจากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะแต่ว่าของเฉพาะวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ CLAAS โดยรวมเลยนะคะสามารถไปดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้ก่อนที่จะลงไปข้างล่างจะขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับพี่ปูนะคะที่มาให้ความรู้เราแล้วก็ให้เอื้อความอำนวยความสะดวกให้ใช้สถานที่ตรงนี้นะคะจะมอบของที่ระลึกให้ผอ.อำนวยแล้วก็คุณชากับคุณแอนดรูด้วยค่ะที่มาให้ร่วมแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันและหลังจากนั้นเราถึงจะไปถ่ายรูปร่วมกันหน้าเครื่องจักรด้านล่างนะคะขอเชิญทั้ง3ท่านเลยค่ะเอาเชิญที่ท่านก่อนก็ได้ค่ะเชิญพี่ปูก่อนค่ะโอเคAnil, may I ask you to hand over the gift to Kun Pu as she she helped us to organize this with Suwan Farm okay and photograph yeah. Yeah. ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นรอไฟเปิดสักครู่หนึ่งค่ะอะไรออกนะโอเคขอบคุณค่ะyou two stay there and I would like to invite ผอ.อำนวยกวมทรัพย์ค่ะคุณชาลส์แล้วก็คุณแอนดรูกัวค่ะมาพร้อมกันบนเวทีนะคะแต่ว่าของที่ระลึกที่จนมอบให้ก็จะเป็นหมวกจากคลาสอีกใบนะคะอาจารย์ด้วยค่ะเชิญอาจารย์เกียรติกำจรไปด้วยได้เลยค่ะโอเคพร้อมกันเลย yeah together yeah maybe the speaker in the middle, yeah, and
Professor Eberhard okay okay yeah มันติดใช่ไหมปิดก็ได้ค่ะอ๋ออย่างนี้ได้โอเคโอเคเชื่อเขา Thank you ขอบคุณค่ะต่อไปเชิญทุกท่านลงไปถ่ายรูปร่วมกันที่หน้าเครื่องจักรของคลาสนะคะเชิญค่ะ We have a group photo in front of the machines okay oh sorry I just thought you already finished okay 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 I just want to thank everybody โอเคขออนุญาตกล่าวขอบคุณอีกรอบหนึ่งจากคุณอนิลเมนอนกรรมการผู้จัดการบริษัท CLAAS Regional Center Southeast Asia นะคะค่ะ Yeah, I mean, just a formal thank you because we're going down in a few minutes. So a big thanks to CLAAS for making this happen, and Dr. Anthony, also to you because you've really been the engine on this side. And thank you very, very much to all the speakers, to the audience, to the students, and all the people who joined us today and over the last few days. And Eberhard, thanks a lot. Your voice is down. And it's been a long, humid day, but thanks a lot for coming in again. And we hope to do many more such interactions here in Thailand, maybe in some other countries of Southeast Asia. And just for your, I told you this Eberhard before, we had people online also, some of our big customers and importers from Vietnam, from the Philippines, from Pakistan, who also logged in and they watched it live. And they all had a lot of appreciation for the way it was organized. And also for the content of the seminar. So thanks a lot. And John, thanks to you for having managed this entire thing from our side, from CLAAS side. So thanks a lot. And now we go down for the group photo. I also have to thank the faculties from Kasetsat University, Dr. Intani, Dr. Shokchayev, Dr. Somkiat, and Dr. K. Tipalak, and everyone that who support us from the day one until now. Yeah, so thank you very much. So I hope that we can have a collaboration in the futures again. และขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะคะเพราะว่าหลายท่านเดินทางขับรถมาจากทางไกลมากเลยเพื่อมาฟังการบรรยายในวันนี้รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปร่วมกันแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะส่งตัวรูปส่งให้ทุกท่านเลยนะคะโอเคครับก็ในส่วนของอาจารย์สุภกิจครับขอเรียนเชิญนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์สุภกิจขอเรียนเชิญนิดนึงครับก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าภาควิชานะครับก็เรียนเชิญครับเดี๋ยวกล่าวนิดนึงนะครับในนามของภาควิชาเกษตรกลวิธานนะครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัท CLAAS นะครับที่มอบโอกาสให้เราได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็ทางไร่สุวรรณนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับรวมถึงอาจารย์อาวุโสทุกท่านนะที่ได้มาช่วยให้ข้อมูลนะครับแล้วก็โปรเฟสเซอร์นะครับที่บรรยายได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เรามีความเข้าใจลึกซึ้งที่ดียิ่งขึ้นนะครับรวมถึงมิสเตอร์อานิลคุณลูคัสนะครับที่ช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะครับในทุกๆด้านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ